Tirindindi naxatandi be ga yere, سائلة تقول: سمعنا أن من بدأ صوم التطوع في أيام معينة كأيام البيض، 13 و14 و15 من كل شهر، أو الاثنين والخميس من كل أسبوع، أو غير ذلك، لا يجوز له أن يتركه، مع أن الإنسان قد يجد نفسه أحيانا في ظروف معينة يصعب عليه الصوم فيها. هل هذا الكلام صحيح؟ Yaxare yan tirindindi yere a ti o do i da mugu nanti be ga na Alla mbatte joppe, Alla mbatte be wajibi ga fe an kamma baraji mulunde ɲagen, xo an da koto a sumini kota xere xeranto, xo ga tini kota xullu a gen xason 14, 14, 15, walla tinanŋen do talata an na kuɲa sumini koye su, walla kuntana, an na ke ɲa kammay. I ti لا يجوز له أن يترك, i nta tellanda an na ken golle an na toxono. A xa, hana mere men xa waxati an ga duɲini moxo, ay xotona maxa an nan sumi kun kotoy, a xote ɲana maxa. I ke xa i na batiya kamma, xote nga ni kidi waxati be, i ga na kor danga, i muku soro nga tini ay an ga da joppa an ta xa walla an ta xenna maxa. Ken bire ke dari mulle na kiya fam. الجواب, jaabinde be goma wonati, هذه المسألة من المسائل التي اختلف فيها العلماء وانقسموا إلى طائفتين. الطائفة الأولى تقول إن الشروع في نوافل العبادات يصيرها فرائض يجب إتمامه، فمن شرع في صوم يوم الاثنين أو الخميس أو الأيام البيض تطوعا لا يجوز له أن يقطع صوم يومه بغير عذر شرعي يبيح الإفطار، وكذلك الصلاة إذا شرع فيها، بل يجب عليه أن يتمها كما لو كانت فريضة، فيأثم بقطعها وعليه القضاء. Wonati ke masala kundu, nanti an ga na baraji mulunde mbati, a ga ɲa salle walla a ga ɲa suma, an ga na joppa, Alla nta xa walla, walla Alla yi walla, masala ni tuwano nga da me soxe, i taxandi na ɲa groupe ni fili, jamo fili. Jama fananti, a ti الشروع في نوافل العبادات. A tangoro nafila nga Alla mbattu, Alla mbattu be ni ke nafila. An ga ri joppa banta, يصيرها فريضة. Ken bire roye ke ta an ga ri joppa, joppande ke a da batiye ke ɲa nga kamma farda, xo sal fanan callo, xo la asran callo, xo sun xason cumi. يجب إتمامه, wajibi ɲa na na timmandi. فمن شرع في صوم يوم الاثنين أو الخميس أو الأيام البيض تطوعا. I be ga na tinanŋen do alxamisan cume an ga ri joppa, walla kota xullun cume an di joppa, لا يجوز له أن يقطع صوم يومه بغير عذر شرعي يبيح الإفطار. Bimana, an ta na kota xullu ɲa sumen, xason 14, 14, 15. 14 an da sumen joppa, sal fana ga kene lo juru ranga. Lo juru ranga xa na yi fofe, o ga tini ke lo juru daga dan dan an nan cume ko daga ni o ga nda sun xason batiye be ga farda. Kempe, kempe, an ɲimme an xadar kan nan cume ko dan xa an ga sumen noxo nga, walla an ga nafila, nafilan calle, an da joppa, an ga ro banta, an ga takbir ihram da bara joppa, an ga xaranga. I ta an ga daga ro an noxo nga ta, an ta xa tellanda an ga kutu fo kan na kiɲanti. يجب عليه أن يتم. I ta an da timma no xo ganni, sume ko walla ganni salle ka ga ɲa farda. Wajibi nga na an ga timma de moxo be, nafilan xa an ga na ra noxo wajibi nga na na timma. فيأثم بقطعها, an ga na kutu an junubina, وعليه القضاء, tugadi ɲa na xo farda moxo. I kundi ga men na kiya. الطائفة الثانية, jama fillande, تقول, i ti, إن الشروع في نوافل العبادات، سواء أكان صلاة أو صوم أو غير ذلك، لا يصيرها فريضة. I ta an ga na ro Alla mbatte be ga ni nafila wajibi ga fa, a ga ɲa salli, a ga ɲa sume, walla a ga ɲa fotana, sadaka walla fotana. Nanta an da joppa mane, ken ta sikki a ga ɲa nan kamma wajib. بل هي نافلة, nafila ɲa ni قبل الشروع وبعده. A joppe en kane, nafila ɲa ni, a joppe en palle, nafila ɲa ni. فلك أن تتمها, a daga nda na timman, ولك أن تقطعها, a daga nda na kutu, ولا حرج عليك في ذلك, an ga na kutu. Junubun ta ŋa, ولا قضاء, tugadin ta ŋa. وهذا هو القول الراجح, ke ya ni diga jitanten ŋa. لقول النبي صلى الله عليه وسلم, faren jaaben da, faren ga ti, المتطوع أمير نفسه. Faren ti be ga Alla bata baraɲi mulunden batiye ɲaagene farda ga fe, a ɲimme a na dudan amir, a ɲimme a na dudan tunka ɲugo. A ga na liŋa nda sere ordre tan kamma, a ga na liŋa nda na kiɲa, a ga na liŋa nda na kutu. وقد استثنى العلماء شيئا واحدا فقط. Yani tuwano i di fi bane di ken ɲa boga noxo, من النوافل. Nafila an ga na joppa, an ga nta xa a kutu, إذا شرع في, a ga na joppe. يجب عليه أن يتم, an na timan, ولا يقطع, an ta tallanda na kutu. هو النسك، نسك الحج أو العمرة نافلة. I ti hijun xalle, hiju, an da gi hiju, an da gi hiju ndabari xa, a di ɲa nda mu hijin, ke killana nafila ŋiju. Walla an da umra ndabari xa, a di ɲa nda mu umra ndabari, ke killana nafila umra ɲa. I ti an ga na joppa, an ta xa tallanda na kutu fo kan na kiɲandi. Xa ga ma ɲa hiju ɲa ga fe, walla umra ɲa ga fe, salle, sume, sadaka, walla fotana be ga xo ke moxo. Baraji mulunde ɲa da farda fe an kamma, an da joppa, an na wara killenŋa, a daga nda an na wara kille, an ga na wara junubun tanga, tugadin tanga. Junubun tanga, tugadin tanga. Kutunde ke mane ni fille, bi mana an da kotan cumen joppa, na kutu kille, walla bito sika an ŋi sumen xasosu, nalli na wara an ga nta xa sumen. Ke su toxo yana kutunde. Ke su toxo an da sume an da joppa. Ma bidi nga kiɲen, an na kutu, walla na nga sa kutu, an na kiɲandi ya ba. Soxiye ke ay wurna kamma, walla an ɲi bito sika an ɲa sumen xasosu. An da joppa sino mane ma an da game, alli an nan tanga walla na kutu. An na wara. Walla na nga sa a kutu, a susuro na no. Wanati بناء على ما قلنا, na jogu fon kamma ke be go gira ko waci, أقول ŋa tini. إذا بدأت صوم يوم تطوعا, an ga na kota sume, an ga na joppa baraji mulunde, فلك أن تتم الصوم ولك أن تقطع. A daga nda, an ga kiɲana, an na timman, an ga kiɲana, da an na a kutu. وكذلك إذا تعودت, kundu ɲana xa an ga na damu, على صوم ثلاثة أيام من كل شهر, an damu nan tane bito sika ne a sumen xasosu, فلك أن تستمر على هذه العبادة, haqqe ŋa nda nan dume, ke a lambate kama, ولك أن تتركها, haqqe ŋa nda na toxono. ثم تعود إليه, a ga na li a na ri yille kate, إن شئت أو لا تعود, a ga na li a na yille kate, a ga li ŋa nda na wase yille kate, ولا حرج عليك, junubu tanga في ذلك, ولا قضاء, tugadin tanga. An ga na ri bito sikki sume, walla xaso, tinenŋen do talata sume, an do joppa sino mande me, an da ga do me, alli an da wara sino mande me. A ga li ŋa nda maxa yille kate, sala an ga na ta yille kate ya, nanti ko be ne ga da ŋa ŋi tugara, tugadin tanga, junubun tanga. Tugadin tanga, junubun tanga. An ga na kotan cumen xa joppa baraji mulunde, an daga mambidi nga ken, an da kutu. Junubun tanga, tugade xan tanga, an ta tugana. Madama baraji mulunde ɲagini, a ga ma ɲa fardan cume. A ga ma ɲa fardan cume. Ke ɲa ne o ti, لا قضاء, tugadin tanga. ولكن الأفضل, xa ke be ga na fo sire. Fo sire ŋa na ke be, لمن بدأ عمل خير. O birni sere be ga da jamun golle an ga da joppa. Batiyen golle an ga da joppa. Xeeran golle an ga da joppa. Fo sire ŋa na ke be an da ŋa. Hakkile su ken pamu di tido har sere ga ma kuma da ken ni, أن يستمر عليه. An nan dume a kamma ما استطاع, na toxo Alla ga da. Na toxo Alla ga da, an nan dume. An fo sire كقيام الليل, xo wuron sikki, an da ma wuro sanga kanu 11 sallin. Dume da bat nan dume an pas أو صوم أيام معينة في الأسبوع. Walla an da ma tinenŋen do alxamsa an da ku ɲa sumin. Kontine a kamma an pas أو عدد معين من الشهر. Walla xason 13, 14, 15, xaso san da ku ɲa sumine. An nan dume a kamma a yan pas. A yan pas. Sere ŋa fo sire ken joppa jamo an nan kontine da bat an fo sire. Lakin différence ŋa nanti ke sire ŋa do obligatoire ɲa nan na da bari fatu bani. ولكن لو ترك, xa an ga na toxono, ولو لغير عذر, har ga na lo juri me ga nta ŋa, an da toxono, an da kutu, لا يترتب عليه إثم ولا قضاء. Junubun tanga, tugadin tanga. الله أعلى وأعلم.